Yuh own business and allow people business alone. Leave people business alone. Yuh nah go get no forward from mi. Leave people business alone. Alright, Triple. Alright. What happened between you and him? Screen recordings is there. Gwaan go look it up. Mi nuh able go back so far. Mi want yuh tell mi. Yeah, mi nah go tell yuh. Mi and him nuh talk after dat. Mi and him nuh talk. Mi and him is not going to talk. It finish there so. Two perfume, chat. Two perfume. One more perfume. Nuh vex mi vex yuh now. 'Cause Triple can answer mi. Guys, use the triple. Give mi a clue then. Guys, use the triple, chat. Use the triple, mi team.